Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 28 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ruáingattún political toiyari edde inkilabi toiyari e duniyan nehayot zoruri boinné. Politik buzé de hítara politik goríbo, ar enkilab goríbolla bol cókti asé de hítara enkilab goríbo. Lekin ehón enkilabor toiyarir age politik hoó de híyan gora foribó. E Ruáinga koum ókkol political goríbar age toratori enkilabor uzu zaibolla toiyari loito saá. Kintu enkilab yían ahér har kamiyab noóiyore tíye táke. Mesal dito sailé guzori giyé de zobanar mikká kiyal goillé buza zaibo. Ehónor thaimor mazé UN or torfóttun Ruáingar babote becá-becí duradurí gorér. Lekin tarár zubanottún aijjó foijjonto sóiyi honó soluconor babote hotá neeli noóiyer. E neeli noóiyer de hotá híyan Ruáinga ókkolottún duniyar dhaidhól ólor hanot foijjonto foóñsai diya foredde. E hotágan kimoti de hotálla bare bare huá zar. Ehón Ruáingattún emarjensi gorá foredde híyan óilde sef zonor dabi. Rifujir kemor mazé 12 lakor hañsá-hañsí Ruáinga ókkol asé. Iín bekkúnottún eddin tíyaiyóre sef zonor babote dabi zanonnán nehayot zoruri boinné. Añára Ruáingar mamelaré Bormar komiuniti loi, NUG loi, Mog bagi loi, militeri loi hál goríbar rasta fúrai giyé goi. Ekmatro rasta asé de híyan óilde sef zon. E Ruáinga ókkole sef zon magiyóre Hóda nasta yían zodi kamiyab noóren hoilé, añárattún enkilabor uzu toiyari ói zagói foribó. Ehón enkilabor toiyari hoó de híyan bout bosór age lóti luwa foré. Ótolla bóli enkilabor toiyari hoó de híyan ze zentú fare éntu luwa foredde. Añára Ruáinga zat, dec óiye de ekkán, koum óiye de uggúa, dórmo óiye de uggúa. Lekin añára zodi sairgúa massá dol goríyore firkabondi ói tákile, mukammal uggúa dol honó cómot boni nofaijjúm. Ótolla bóli añárar enkilab ólor dolor motamot alok alok óileyo target óilde ekkán, yían óilde Arkan raijjór azadi. Ruáingar woton ofósi, ducmon militeri, ducmon Mog bagi iínoré Arkanor zobinottún fúrai felon. Ótolla añára inkilabi dhaiyok ókkol así de híine ezzonoré ezzone hekarot nogoijjúm, nuksan nogoríyum, niforoti hotá nohoiyúm. Yar age golti goijjí de híin maf saiyúm, ar sámme golti noó de héngorí solibólla kucíc goríyum. Ducmon Mog óle yá militeri óle, ibá ARSO, ibá ere, ibá ARSA, ibá Mahaz, én hoiyóre nosá. E ducmon óle ek nozoriya diyéne saá de, íba óilde un musolman, un añárar ducmon. Ze honó dhaiyé ítararé baf dhakilé dhakók, mamu dhakilé dhakók, lekin hítara ek nozoriya diyóre un musolman, un añárar ducmon, én hoiyóre ham goré de. E hotágan añára Ruáingar hátiyar dóijje de dhaiyok ókkolottún matát raká foribó. Añára Ruáingattún túra gorí manúic asé de. Eçé bútore zodi tinnúa sairgúa firka ói zailé goi, takot nobonibó. Ar takot zodi komzur óile ducmonoré élaite dhúlaite muckil boni zaibói. Ehón politikal hórkotor mikká sailé, e háfta bútore ekkán ham gorá foredde híyan óilde ki bóli hoilé, añára kule Ruáingattún sef zonor dabi loiyóre boro bábe uggúa hórkot gorón. E hórkot ibá keéngorí goríbou hoilé, Ruáingar bútore ziín matá matá asé, buzói ókkol asé, iíne sóddari goríyoré benar dóri dóri midiyar sámmoddú sef zonor dabi gorón. E dabi yían zodi añára e háfta bútor gorí nofarí yían hoilé, thaim far ói zaibói goi. Añára zodi se duniyaittún sef zonor dabi zanaiyóre kamiyab óir yían hoilé, tóile añárattún enkilabor mikká zana foribó. Enkilab gorá hoó de híyanor mazé bicí janor dorhari, bicí malor dorhari. Íin nogoríyoré zodi se añára UN or andhare sef zonor rasta nelai faijjí de yían óile, añárattún nuksanor mikká zana forer. Kiyólla hoilé, e Ruáinga ól bicí bosór múla e jan mal iín kurban goríyoré aiyér de. 1942 lóti Ruáingga ókkol mair hát asé dé, ar kafer Mog bagi ólor átor mazé nizor zaga zobin árat asé dé. E Ruáinggaye hún dite dite ar dibar rasta nai fán ói giyé goi. Yar baade sámma edde Romzan mac. E Romzan macor mazé maa bóin ókkole, murubbi ókkole ruza rakí rakí, ebadot gorí gorí óne beca beci dua gorá foribó. Allah taala zaáñte añárar Ruáingga ókkolore asán torika loiyóre nizor decór mazé, nizor wotónor mazé wafes zaibar rastaré asán gorí de. E Romzan macor mazé nizor lái, nizor koumor lái, nizor wotónor lái beca beci dua gorá foribó. Kiyólla hoilé e Romzan macor mazé ze dua goré, Allah taala hé dua ínoré kobul goré. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.